بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КьучӀаб хӀадисалда Бичасул аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من دخل المقبرة فقرأ الفاتحة وألهاكم وقل هو الله أحد». Щив чи вугониги жив хабзалалъе лъугьун, жинцаги цӀалун АлхӀамги, Алгьакумуги, Къул гьуваллагьу ахӀадги, ثم قال, цинги гьеб цӀалун хадув жинцаги абун: «إني جعلت ثواب ما قرأته من كلامك», дица кьолеб буго гьаб дица цӀалараб дур каламалъул кири, لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات, гьал хабалалъул агьлуялъе, муъминзабазе, муъминатазе, كانوا, дол рукӀуна, شفعاء, кумек гьабулеллъун, له, гьаб цӀалун кьурав чиясе, يوم القيامة, къиямасеб къоялъ. Цоги хӀадисалда, МугӀакъал бину Ясаридаса бицараб хӀадисалда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يس قلب القرآن». Ясин ккола Къуръаналъул ракӀ. «لا يقرؤها رجل يريد الله والدار الآخرة». Гьеб Ясин цӀалиларо Аллагьги ахиратги мурад бугев чияс, إلا غفر له, гьесул, غفر الله له, Аллагьас гьесул мунагьал чурун гурони. Аллагьги ахиратги мурад бугев чияс гьеб цӀаланани, Аллагьас гьесул мунагьал чуричӀого теларила. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اقرؤوها على موتاكم», нужеца гьеб Ясин цӀале нужерго хваразде. Абу Дардаидасанги, Абу Зарридасанги бицараб хӀадисалда абулеб буго: «ما من ميت يموت فتقرأ عنده يس». Щив чи вугониги жив холев, жинда аскӀоб Ясинги цӀалулеб, إلا هون الله عليه, Аллагьас гьесие рухӀ бахъи бигьа гьабун гурони. فقد ثبت أنه صلى الله عليه وسلم, чӀана, кьучӀаблъун букӀин чӀана, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, قرأ, цӀалана, أول سورة البقرة عند رأس ميت, хварасул бетӀералда аскӀо Суратул Бакъараталъул авал, алиф лам гьечӀищха муфлихӀунал щвезегӀан, цинги وآخرها, доб Суратул Бакъараталъул ахир, لله ما في السماوات гури, доб цӀалана киб, عند رجليه, хӀатӀазда аскӀо. Гьединго цӀализе суннатаб буго Ясин, لما ورد, хӀадис бачӀиналъе гӀоло: «من دخل المقابر فقرأ سورة يس», хабзалалъеги лъугьун Ясин цӀаланани, خفف الله عنهم يومئذ, Аллагьас гьесдаса гӀазаб нахъе босула, وكان له بعدد من فيها من الحسنات, доб хабзалалъ вугев чи рикӀкӀун кири, лъикӀ гӀамал доб цӀаларасеги кьола. صح عن النبي صلى الله عليه وسلم, аварагасдасан кьучӀаб хӀадис бачӀана: «الميت يعذب ببكاء أهله». Хварасе гӀазаб кьола нахъа ругел жиндир агьлу гӀодиялдалъун. والله أكرم من أن يوصل عقوبة المعصية إليه ويحجب عنه المثوبة. Хадуб, гъоб хӀадисалъул продолжениялда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъа ругез гьабураб мунагь сабаблъун хварасе гӀакъуба кьураб мехалъ, гьедигӀан цинги кин абилеб, гӀодовегӀанавищали гьечӀилаха Аллагь, ай датав сахаватав лъикӀав вугила нилъер Аллагь, гьеб нахъа ругез гьабураб гӀоди сабаблъунгицин хварав чи наказать гьавураб мехалъ, нахъа ругез цӀалараб Къуръан сабаблъун, бачараб зикри сабаблъун, гъоз кьураб жо сабаблъун, гъосе кири пайда щвечӀого букӀине гӀадинав чи гьечӀила Аллагь. Доб щвараб гъобги щолила абулеб жоха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гӀемер цохӀого темаялда, цинги хӀадисал далилал рачун халат гьабун пайда гьечӀо живго. Суннаталъул агьлуил абулаха, агьлу суннали абулеб ккола, аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазулги нухда ругел гӀадамал. Гьел абула лъида? Гьел абула дов ХӀанафи, ХӀамбали, Малики, ШафигӀ, гьав ункъавго имамги кколей, гьазда нахърилълъарал чагӀиха. ГӀамалалъул рахъалъ гьал ккола аварагасулги асхӀабзабазулги букӀараб, гьабулеб гӀамал кин гьабулеб букӀарабали нилъеда бицарал имамзаби, суннаталъул агьлу, гӀакъида аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазулги кинаб божи букӀараб, вероубеждение, гӀакъида кинаб букӀарабали, Аллагьасда кинан божизе кколеб, ахир къиямасеб кинан божизе кколеб, цогидаб кири щвей, щунгутӀи гъодинаб жоялда кинан божизе кколебали, нилъеда бицарав, нилъер гӀакъидаялъул имам вуго кӀиго, АбулхӀасан АшгӀари, Матуриди, кӀиго. Цинги гьагъазда абула суннаталъул агьлуилан. Суннаталъул агьлуялда аскӀоб гьале гьал далилаздалъун цинги хварасе хаду гьабураб жо щвей чӀараб буго. Гъосе пайда щолеблъи чӀараб жоги буго. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хварав чиясул мисал бугила гӀоралъ унев чиясул мисал. ГӀоралъ унев чи кисандай жиндие квер базе бакӀ щвела, къватӀив вахъизе, хвасарлъизе кумек щвела абун вукӀунев гӀадин, хварав чиги балагьун чӀун вукӀунила, кисадай жиндие кумек щвела, цӀалун Къуръан лъицадай кьела, дугӀа лъицадай гьабила, садакъа лъицадай кьела абун, жинда хадуб бачӀунеб жоялъухъ балагьун чӀарав гьав гӀоралъ унев чиясул мисал бугила, цинги хварав чиясул мисал. Гьединлъидал нуж нужер хваразда гурхӀайила. Цинги суал гьелъул гуро буго, суал буго, кидаго дуниял бижаралдаса нахъего хъахӀабги чӀегӀерабги жо гӀадин, хӀакъабги мекъабги агьлу букӀана. Аллагьасул билълъанхъана гъодинаб гӀадатха. Цинги букӀинароан гъо букӀара цохӀо, алжан бижун тун букӀарани, жужахӀги бижичӀого. КӀиго рукъ бугелъул бижун, кӀияб рукъалъул агьлу букӀин ккеларищ? Цинги гъолда гӀажаиблъизе ккараб жо гьечӀо. Цинги гъолдаса нахъе кидаго гьагъадин хӀакъа-мекъа агьлу букӀана. Валлагь, Мусада данде ФиргӀавн вахъана. Цинги аварагасда данде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Жагьал вахъана. Цогидал бокьарал имамзабаца дреса бахъарал асхӀабзабазда данде, имамзабазда данде рахъал чагӀи рукӀана. Суал буго, гьаб Къуръанги хӀадисги бичӀчӀиялъулъ аварагасдаги, асхӀабзабаздаги, аварагасул хадурго асхӀабзабаздаги, гьал имамзабаздаги бичӀчӀараб къагӀидалъ бичӀчӀичӀого, цо дагьаб батӀияб къагӀидаялда бичӀчӀарал гӀалимзаби рахъана. Ибну Таймият гӀадина, МухӀаммад бин ГӀабдулвагьаб гӀадина, Ибнул Жавзи гӀадина, Ибнул Къайим гӀадина, Гъозда нахъе рилълъарал жакъа къоялъги гӀарабалъги гьаниги руги гӀалимзабиха. Ва Къуръан-хӀадис бичӀчӀиялъулъ ккана азул разногласие. Гьаб суннаталъул агьлуялда, гьаб дица бицухъе гьадинисан бичӀчӀана, дозда батӀайисан бичӀчӀана. Цинги гьединлъидал доб цо назмуялда рихьун рукӀан дие гьадинал рагӀабиха: «БетӀер бугебщиналда гӀакълуги цо гьечӀелъул, бичӀчӀилищ инсанасда Аллагьас лъай кьечӀеб жо? Азалалдаго ккараб дагӀбачагӀазул инкар дуниялалда къотӀилищ щиб бицун кӀалъаниги». Тобаго Аллагьас хӀукму-къадар гьабураб хъвараб жо буго гъоха. Цинги дов ГьоцӀалъ вукӀана ХӀажиясул МухӀаммадилан абун, рахӀимагьуллагь, бакълъухъа кӀудияв жиндир хӀакъалъулъ, цинги мужтагьиду заман абулев вукӀарав чиха. Къуръан-хӀадисалдаса хӀукму бахъизе кӀолеб гьунар бугев чиясда абулаха мужтагьидилан абунха. Гъодинал чагӀи рукӀунароха гьанжеха доб ункъо имамасаса хадув, 400-абилеб, 500-абилеб соналдаса хадув рукӀунароха. Ну, заманалъула, заманалда рекъарав мужтагьидин жинде абулев вукӀарав чи вукӀана довха. Гъодинаб кутакаб гӀелмуялъул, рацӀцӀалъиялъул чи вукӀана довха. Цинги досухъе вачӀун вуго цо пуланав чиясасан, доба ГьоцӀалъ букӀун буго гӀадат, Къуръан цӀализе Къуръанги, ва Къуръан цӀалун гъоси садакъаде гӀарац мухьги кьолеб гӀадат букӀун буго. Цинги дова вукӀун вуго цо чи, гьав хварасда Къуръан цӀализе бегьуларин, гъоб щоларин абулев. Дов чи живго хвараб мехалъ, гӀадат бутлъуха, асул агьлу гӀагарлъи бачӀун асухъе ХӀажиясул МухӀаммад, гьав цӀаларав чи вутлъуха, асухъе Къуръан цӀализе ма гьаб Къуръанги, ма гьаб гӀарацги асасан цӀалейилан абизеха. Ас абун буго, гьаб Къуръан гьасда цӀакъ рихараб жо букӀана, дица цӀаланиги гьасие гьаб щоларо, гьаб Къуръан нахъе босе. Гьаб гӀарац гьасие цӀакъ хирияб букӀана, гьаб гьасие щола, гьаб жиндихъе кьелаун чвантинлъун гъос. Цинги доб гьадаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, равза гьечӀи, хӀежал щварал чагӀазда лъала, гьаб равзаялда цебе меседил хӀарпаз чӀахӀаго хъван буго аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Доба буго гьадина: «ШафагӀати ли агьлил кабаири мин уммати». Дир шафагӀат, абулев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дир умматалъул чӀахӀиял мунагьал гьарулел чагӀазе букӀине буго дир шафагӀат. «Фаман лам юъмин бигьа», гьеб дир шафагӀат букӀиналда божуларев чи, «лам якун мин агьлигьа», гьелъул агьлулъун вукӀине гьечӀо. Гьесие щвезе гьечӀо гьеб. Гьагъа буго гъо ГьоцӀалъ ХӀажияс МухӀаммадица абулеб жо. Гьав гьалда божулев вукӀинчӀин, божуларев чиясе цӀалун кьуниги щоларил гъов. Гъоб божи шартӀ буго гъолъеха. Гьединлъидал нилъер умумул гӀелму гьечӀей чагӀи рукӀинчӀо, гӀакълу гьечӀей чагӀиги рукӀинчӀо. ГӀарабустаналда гӀунтӀун, цинги кутакалда гӀелму бугей чагӀи рукӀана. Нилъер умумулилан дица коммунистазул заманалъ рукӀарал, дарман къотӀун къо бухӀараб мехалъ гьаниса рахъун имамлъи гьабизе ккарал, ГӀажам тӀахьаласа гьаниса дуаса къватӀахъ бицунебщинаб жо, рагӀараб жо бицунел рукӀарал гӀадамазде гуро абулеб бугеб. Дица нилъер умумулилан абулеб буго, гӀелмуги букӀарал, гӀамалги букӀарал, бахӀарчилъиги букӀарал, гӀакълуги букӀарал, цинги Къарахъа МухӀаммад ТӀагьир гӀадинав, цинги Шамил имам гӀадинав, Гъази МухӀаммад гӀадинав, цинги гъодинал умумузда, тӀарикъаталъул устарзаби гӀадинал, цинги гъоз нилъее хъвачӀеб жоги течӀо, баян гьабичӀеб жоги течӀо, цинги нилъеда жаниб хвалда хурхун гьарулел жалги цинги гъоздасан рачӀарал руго, хадуб хабатӀачи толеб жоги, хадуб цӀалулеб жоги, цинги бачунеб зикриги, гъол жал рехун тей лъикӀ гьечӀо. Басралъизе тезе бегьуларо. ИскъатӀги гьабизе ккола хварасда хадув. Цинги салатул унс, хабалъ ракӀаралъул какги базе ккола хварасда хадув. Цинги хабатӀа чиги тезе ккола. Гьебмехалъ зикриги бачин ккола. Хварасул какалги кӀавалги рецӀизеги ккола. Гъодасан кафараталги рахъизе ккола. Аллагьасда гьоркьоса, гӀадамазда гьоркьоса хӀукъукъалги хал гьабизе ккола, гъолги тӀубазе ккола. Гьагъал жал нилъеца тезе бегьуларо. Танани гьагъазде кӀвар гьабичӀого, гъол уже дагьлъун, дагьлъун лъугӀун уна гъол. ЛъугӀун араб мехалъ, добго бакӀалде нилъги лъидал ине ругел, нилъеда хадубги гьабуларо гъол. Цинги рукӀуна цо-цо гьадинан рагӀаби рехулел чагӀи. Цо гьитӀинаб рагӀи рехула гьоркьове. Цинги гьебила бегьуларила абун, ялъуни аварагас гьабун рагӀуларила абун, гъола тӀад ургъизе байбихьула, гӀабадизе байбихьула, къацанизе байбихьула, щаклъи бачӀун. Нафсалъ бигьаяб жо буго уже. Мун дур цинги эбел яги эмен хвараб мехалъ дова. Дуе цинги дуаса чиги валагьизе кколев вуца хабар чезе, досе тадбирги гьабизе кколев вуго, дугӀаги тезе кколев вуго, дуба щибизе дуе гьабушина базар. ЦӀалчӀун гӀилащ дуего. Кколеб гьечӀо, гьеб щолеб гьечӀо. И гӀадамал ругеб бакӀалда гъоз бицуна цинги, цо дагьабни цо данде жо абизе чи вугеб бакӀалда кӀалъаларо. Хадуб абулареб бакӀалда абула, гьебла гьабизе кколарила. Гьабизе кколеб жо гурила. БитӀараги ишха. Кколеб жо гурхо. Гьабуни лъикӀа жо. Кколеб жо щиб букӀуни? Кколеб жо букӀуна балеб как парз. Кколеб кӀал парз. Цинги алиха кколеб жо. ШаргӀияб магӀна хал гьабунани кколеб жо абуха. Цинги шавац гьеб кколари гьадин абураб мехалъ, гьеб абула цинги, суннатаб жо бугилах, лъикӀаб жо бугилах, гьабизе кколеб жо гурилах. Хадуса абула, цо дагьабги жо кӀалъазе рес чагӀи гьечӀеб жагьилал гӀадамал ругеб бакӀалда абула гъоз, гъобила цинги гьабизе бегьуларила гъоб. Гьабизе бегьуларила гӀоларила. Хадуб абула, гъобила ширк бугила гъоб. Цинги гьединал жалалъ нуж гуккизе рукӀунге. Цинги щивав чияс жиндиго тӀаса бищараб нух, нухдасан ина чи, амма гъобай гъорлъе гъол нилъго ккезе риччаге, нилъер агьлуги ккезе риччаге. Цинги дов ГӀабдулгъафурил МухӀаммадида гьикъараб мехалъ, вагьабиял щал чагӀилан абун дос абун буго, бусурман чиясда Аллагь гурхӀизе рес бугебщинаб жо гьабизе гьукъулел чагӀи ругилан. Къокъал рагӀаби гӀемераб магӀнаги жаниб бачара. Нужеца хӀисаб гьабеха. Гьанже хабалъ рекӀелъул как банилан щиб лъугьунеб гьас, гьекъолевищ вугев хварасда хадув гьас, цинги цӀогьищ гьабулев хварасда как банилан щиб лъугьунехъе? Садакъа кьунилан яги Къуръан цӀалунилан щиб, Къуръан цӀали квешаб жойищ бугеб? Жиндиего цӀализе бегьулеб, жиндиего цӀалулеб жо хасаб. Жинцаго цӀалул, жинца цӀалараб жинде щвараб кирилъидал васил кьолеб. ЩвечӀун щвечӀо букӀа гьавац. Щиб лъугьинехъе магъабал? ГьитӀан ахӀмакъ вукӀин бегьулев чи, лъикӀ гӀамал гьабизе хӀинкъизе бегьулев чи. ЛъикӀ гӀамал гьабизе ккела шаргӀалдаги цӀехон бугел жиндир нухдасан. Амма цо дагьабни гӀакълу чиясда бичӀчӀулареб жо гуро гьеб, гӀелмуцин къваригӀараб жо гуро гьеб. Цинги цо кӀиго объявлениеги буго. Рузманалъ хадуб зикри букӀин ккела гури жакъа нилъер, зикриялдаги чӀаха. Гъоб Бакъанида букӀунеб букӀана нилъер Шазалияб хатму, моцӀрол авараг рузман къоялъ гьабулеб. Цинги гьанже хабатӀе къулгьатӀиги ин кколелъул гъодин квалквал ккечӀо букӀине маркӀачӀуде бахъулев вуго. МаркӀачӀу какги бан, Шазалияб хатмалде рачӀа. Цинги цебесеб анкьалъ гьабизе кколеб букӀараб жо буго фонд «Инсаналъул» щибаб моцӀуда жаниб гьабулеб сбор. Цинги гьениб кӀалтӀа ящикал яги гӀадамал ратила фонд «Инсаналъе». Цинги кумек гьабеха рес бугев чияс, цинги барахщичӀого, цинги Аллагьас кьолелъила ризкъи букӀунеб, Аллагьасги нужеца кьунани кьелил жинцайилан абулелъидал цӀикӀкӀунги кьолелъул, нилъеца шукру гьабураб мехалъ, рес бугеб жо «Инсаналъе» гьеб бакӀалдеги кьеха. Ахирисебги лъазаби, воскресеньялъ АхӀулгохӀда букӀине буго республиканский мажлис. гьеб букӀине буго бакъани как бан хадуб. Обычно радал букӀунаранищха гъоб? Жидеда тӀабакъги бухӀун жоги гьаничӀо букӀине, цинги бакъани как бан хадуб букӀине буго гьеб. 16:30-илан хъвалев гьова. Цинги бихьинал, руччаби батӀалъи гьечӀо, гьеб гьалде рачӀа, Дагъистаналъул лъикӀа-лъикӀал гӀалимзабиги рачӀине руго, вагӀза-хабарги букӀине руго, малидалги рукӀине руго, дугӀаги букӀине буго, нилъерго шугьадаазе зияратги букӀина гьениб, цинги умумуги ракӀалде щвезе, умумузул букӀараб нухги нилъеда лъазе. Аллагьас тавфикъ гьабегиха. Ассаламу гӀалайкум.